Einar, það er silfur á mótinu, sigur á Danmörku í dag. Það er hérna, kannski svona bara í þínum orðum, hvað var að gerast í þessu leik? Það var bara, við byrjuðum mjög sterkt, ég held að það hafi verið 73 í byrjun, svo slökuðum við heldur betur á og í hérna, byrjun seinni vorum við alveg arfaslækir. Svo tókum við okkur á í byrju fjórða, þá fór vörnin að klikka og þá komið allt bara. Silfur á þessu móti, var það uppleikið? Hvað hérna? Það uppleikið að taka gullu. Vinna alla leikina bara? Já. En svona væntingar, kannski? Já, við reyndum að tóku silfur í síðast. Já. Við ætlum að koma inn og taka gullu, en það gekk ekki. Já,